أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi Wakomori matukufu, walio hondoni mwe Komori, makati ikao ndo natsaha ndjitamke inu, anu walio pvondze mwe Komori, wananyasi ikao ndo walio harumwa emidji mbali na mbali ikao ndo wazingare bendera yaheze mbwana riziwanao rilo na ntsuzo wa zapvanu, walio harumwa emabehewa ya prison wazingarwa, rangu mashababi hudja wandru waduhazi, ikao ngarombo Mnyezi Mungu ye mbwana inu ifuzu walao yapvo haraka, insha Allahu Taala. Anu wandru ikao ngwao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, ikao ndo walo harumwa ye mbwana inu ha udjusa ledji na upartage heni zipvirao, pvwadzima ne majournaliste ikao ngwao au front ha usana waonese wapvenuo Wakomori ni pvanu walio. Wanama ikao ndo mnidungao emakati yanu no wadjo djaanilwa wadunge e direct nu baada pvanu. Ngamumbushironi kheri na salama, nimwombeyeni, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa djana tsika tsindjia pvanu sha holiho ndeze nouveautés ikao ndo zidjiriyo harumwa ze ndrongoo ikao ndo zilo pvontsi dju. Ngiyo wadjibu hayini wakati ridjo parisa ndrongoo no wasaa uripva, risane rindje pvanu ili ridjuzane. Nde mana ikao usiku wa leo inu tsiredjei pvanu baada djana, hauka ngapvo message ikao ngizo muhimu hakuu hakuu, nombo Mnyezi Mungu wandru wazipartage, pvwadzima no kaze consigne ridjo kauzinika wandru pvanu, wasane wandru pia wake masolidaire, waziapplique, ili risane riwaswili haukaya karitsina droit à l'erreur, oharumwa embwana ikao ndo rasa randja ndziani, mdjuwao kaya oharumwa ze mbwana zinu, ngasina mwananyasi, mwanashe watru ikao, usiku wa djana, mwono ze message ikao ndo zapartagewa, ha masikitifu ho mlao duniani hahe, epvenge apvo ngamdjuwao kaya ikao wandru wawaswili harumwa daraja hama nda iyo, yapvo kapvatsi namna yo redjei dingoni ngebidi rifuzu, insha Allahu Taala, ili wo pvahanu ikao ndo yalio, yake harumwa rehema sha wadjau, yadjuo ka ze ndrongoo ikao ndo yazinunia, yazifanye, heshe djihadi shahe ne entsi, zundru wandru warenge ngwendeleyao. Epvenge apvo kwezi kabla raha nedjaonesa ze ndrongoo pia. Ngamina mada ndraru. Imada ya handani, ngamina information ndjo kauzitowa pvanu, zaho wandru ikao ndo rilo harumwa ze mbwana zinu mahususu, ndo walo sur le terrain makati yanu harumwa emidji pia, bali hata mdji wa Moroni ikao, ngasina ntsuzo wa zapvanu mwone heli wafumbata, hasibabu nde mbwana inu. Yapvo ngamdjo vumbwa mbapvi, ye namna edaraja he mbwana iliyo. Ye message ya pvili, ngamdjo kodja ni donner droit de réponse ya Houmed Msaidié he makalima yatekeleza ha udziro leo encore une fois, uhusiana ye conférence ikao ndo yaifanya, pvwadzima na watrangazadji ikao ye makalima yahamba, tsirenge miadi ntsiyalazize sha nimdjibu wakati nda unu wo. Ye message ya raru, ngamdjo kahandza rirongozane baina hatru no wandru ikao nde madhwamana wa siasa, mahususu nde makandida watsanu ikao ndo wenda harumwa ze hele zinu, pvwadzima no wananya wahe opposition ikao ndo wawadunga ili usaidilana, nano Wakomori ikao ngebidiyo hasontsi pia, ridjoke mbwana inu ketsi ya siasa leo, sha ngiyo yo djifungwa hasontsi pia, epvenge ngamina na ndrongoo zo handza nendjeze ho djumwa apvo. Tsina henda djumwa izo, ngaridjo baki harumwa ze mada izo, hauka izo kazitsi mada nyangu, nizo ngizo muhimu haina mndru yasane yaelewe zidjiriyo. Wanama watukufu, namriruhusu, ritsanganyihe sontsi pia, ro wanidungao emakati yanu, ro wadjo kondunga baada pvanu, ritekeleze omhono wa tanga, uhusuni mweze famiyi zahe mwananyasi, mwana hatru, muslimu ikao, ngamdjuwao ke mwana woyi, hafu watwania, hafu idjihadi, na ngarombo Mnyezi Mungu haina mndru ikao ngudjo swali ye maharibi, yamwombeze dua, Mnyezi Mungu yadjaanlie ko pvahanu yalio nge harumwa rehema, na sila shaka fihi karitsina harara, hama nde heli mwaono wandruhuze, warongoa usiku wa djana, wazionesa uka ngwao makini, nasi, wallahi ladhimu, ngasi harumwa namna ya upveha shukra, oharumwa imani ikao ndo wandruhuza muslimu, ikao ndo wayonesa usiku wa djana. Nane namna wadjuwa uke mwana hawo hende harumwa djihadi. Ikao ze ndrongoo mba yahe yazamba, kapvatsi mndru yatsudendza ha ukaya, yengeli la fitna la ndrwandrwa djina lidjo ritra harumwa taabu yatru ne famiyi, no mdji, sha nde kinyume rikantsi pvanu, rihanyiso msiba sontsi pia, sha wadjau rioneso ukaya, ye mwananyasi harolwe daraki, Naye kadjarwaliwa ukaya hende yafanye ndrongo ndziro, kadjahundriha ukaya harenge mwana wandru, hamrende ziyo pvahe ha Ulaya, hau hondriha pvahanu yehiba, sha halafu yende yawane, haidjihadisha wandru ikao warenge yentsi, na nyi ngamwonao ye namna ikao wao tsi wanazidjana hata maha 25 yaka watimizi, sha wanu wana watiti wa maha 20, no ngamwonao heli waka urongoa djana, ye namna ze ndrongo ikao ndo zilio morohoni hao, yapvo ngamdjuao wadunga yapvo, ye heli ze roho, ne zifuba zipvo wao. Epvenge yapvo, tsandza handani ritsanganyihe ripve omhono wa tanga, oharumwa ze famille, riwambiye risubiri sontsi pia, ridjuwe ukaya pvanu haina mndru nguombo Mnyezi Mngu mlao hahe, yatsilawe harumwa circonstances zidjo ka ndziro, sha lawe harumwa rehema hama nda zinu za ukaya mndru hende yadeliye haki. Shinu djihadi, ndisho riwanao, rasi rilo pvondze ikao karitsudjuwa ze mfiyo. Mdjo djala rife harumwa mfiyo ndjema, ro walo ho masiwani wadju saledji, no wana walo ho ndziyani rangu juzi. Djumwa uwana, ha magaya, pvwatsina risasi, pvwatsina utsaha mba ndrongo, sha ndo ukaya waonese mécontentement yahao, no ngamwonao ikao ndo zidjiro pvontsi dju. Epvenge handani ndo utrende ripve omhono wa tanga, rambe kalu muswiba, ngarombo Mnyezi Mngu djale kenge harumwa embepvo, Mnyezi Mngu ahifadhwi wabaki rasi rao, ridjaaliye rifuzu harumwa embwana yinu, iko pvahanu muslimu yaliyo nge harumwa rehema, na mi ngamtsaho mdjuwe ukaya, yinu ngiyo deuil national, ha ukaya zinu ndrongo ikao zontsi pia, haina mndru mdzima harumwa entsi ya Komori, ro waone hau werongowa, ro walo ho ndziyani, sha wadja watowa lo malahoni rezirewe, ra haina utsushinda nge harumwa ye taabu yaheze ndrongo ye mwana hatru yakauzienshi, yamsababisha yadjitowa yende harumwa ye djihadi, ikao ye témoignage yahe mwananya yaka ho bavuni mwahe, wakati yakaulawa roho, mwishiya izo yahamba ukaya nge tayari, be nge wo mhono mdzima ungulwa, sha yeka imsababisha rudi aredjeyi ngudjo redjeyi, ha ukaya ye namna ridharaulwao, ye namna wawaza wataabishiwao, ye namna watsoma esha pvontsi dju, ngwatsauwao wende harumwa she djihadi, iyo namna yahonesa ye daraja hezo ndrongo zinu heli ya waswili. Kwezi wanama watukufu, maisilamu wa Komori. Kandza rimwambiyeni ukaya ngamdjuwao, hau wendji wahanyu kwatsudjuwa, mmono hele connexion ya kupewa pvontsi dju, ila makusudi, sha wadjau ho hatru dju, ila ngiyo mengoni mweze ndrongo ikao rihundru ushindzi, ye kantsi ya kamili yende daraja hata ikupe connexion, hasibabu hindri ni kwatsuhandza ze ndrongo zilo hondani mwe Komori zirendwao, harumwa le jeshi wauwao, nano wana wadjilifanyiyo, ze ndrongo izo zidjilihani harumwa ye duniya, walo pvondze pvao wazione, yapvo yokaya ye madji yahundre nkomiyo, na yapvo uwo ushindzi wa mwando ha ukaya ntsi itsona connexion, ikao yo nde ndrongo ndeso duniya leo, yapvo ngaonesao uka hakika wandru wanu, ngamdjo waona, warongowe, ha faswaha ikao kwatsiniyo, sha eka daraja ya ntsi iwaswili wandru wadjitsahidzani, yapvo yoka pvo ye maitsi yale yahafa, epvenge mdjuwa ukaya, usiku wa leo inu, wandru walo Komori, ngwaono uka kwatsina réseau, ye connexion ikupewa, maandamano mendji, na action zindji, zimenewa harumwa ye midji un peu partout, sha mana mtsoshindo uzidjuwa, ndapvo ikao, wakupe connexion ha kusudi, ilo wandru walo pvondze mahususu, zinu organisme ikao ngazidungao ne ze ntsi nkuu, hama nde heli mwono ze raporo zipvehwao, pvandjioni pvo twalwa he Nations Unies, wakondaneyo, waonesao uka kwatsi radhi ne zadjiri, yapvo izo pia ladhima, le djamvi watsahe ndzia za utsaha wakupe duniya, pvadzima ne Komori watsidjuwe zilo hondani. Epvenge randza rimwambiyeni ukaya, harumwa ze ndrongo zandisa rangu juzi hata djana, ngasina wanazidjana waretewa, sawa na mdjomba hatru Daudu Halifa ikao mmono, e mashababi waho mdji wa Mkazi leo, wadjuha na maandamano ya ushemeza, ye zidjiriyo pvontsi dju, yahoneso uka Azali, katsiwo kaya waswili harumwa mdji wa Mkazi, sho pvahanu yapvo pvapvo, ngwahabiliwo mtolwa wa tonton Daudu Halifa. Ikao tonton Daudu Halifa sontsi pia ngarihabiliyo, wo mtolwa hahe, nano wananyasi, wana hatru, wanashe watru, wazingarwa oharumwa ze mbwana zinu, ro warengwa harumwa mdji wa Moroni, ro wazingarwa harumwa emidji majirani, ngaritsahao ha haraka, owana wanu watolwa, kinyume ya izo Houmed Msaidié yambao ikao, ngamdjo mdjibu tsi hale pvanu, sha ngarandzo mdjuwe ukaya, heni mdru tsidjo ka kadjaone mwana, o wakati unu, yadjuwe uka ngasina wananyasi wazingarwa ne hifadhwi, hama nde heli Houmed yazamba harumwa e conférence yahe, sha izo nandzo ndjuze, ndo ukaya harumwa information ikao ngamtsaho wandru walo karibu, No mdji wa Moroni wende waitunde wa vérifier mahususu. Nde madhwamana wa siasa walona namna yoshinda wadjuwe ze ndrongoo zinu, ndo uka nge mkini hawo kaya. Pvwahantswa conteneur, yaka karibu ne le behewa la prison la Moroni, eka mndru nguheyo ho Magobani, ye conteneur iyo ika henda yetrilwa wandru yapvo. Yaani ngapvo wandru ikao kwadjaka upve ho Magobani direct, sha waka hwenda wevuriziwa harumwa conteneur. Isababisha ha information rilo nayo randzo itundwa. Ngayi mkini hoka ngapvo wanazidjana waili wa Ndzuwani wakapvo hari yapvo, wafariki, ikao hari warengwa wende wavuriziwa harumwa ngama sha kwadjadzihwa officiellement. Ze ndrongoo izo, namsane mzitunde. Wadjau ngasina mwananyasi Désiré ndo mngwahipvendze, wo nde yatrende yarengwa, yapvo wandru wao pia ngaritsanganyao ridjuse ledji, watolwa oharumwa e magoba hasibabu kaya warengwa ha ndzia zitso za kihaki. Epvenge tsikandza niredjeyi harumwa information inu nimwambiyeni ukaya. Kapvatsi mndru yatsuishiye témoignage yafanyiwa djana Comores Actualité, ne mwananyasi ikao hakaya yena Allah rehemu, o wakati Muslimu, wakati wakahandza wende, ohahe waziri Kamali Soefu, he mécontentement hezo ndrongoo walo nazo ikao wazeleza ndro ukaya kwadjarumwa ni mndru wa siasa, kwatsina namna itsotsi ndo tsoka ngwatukiwao, na wotsi wandru ikao wadungana pvwadzima yadjo kaya wakaudjulana, sha wawo ngapvo wala mahala, heze taabu ziremao, wala wala hula, wala wala hula, wadja waparisana harumwa carrefour, wakauwana she djihadi shahao ne mapolisi, ikao hashadadiza, hazionesa uka Lukman, nde mndru ikao ngu guide ze opérations zidjiriyo, zahenda hata zakaudonner ordre, ikao ngapvo wambao uka ende yarenge bunduki waye yafuma, ngapvo wambao uka ze ordre zifumao wandru ngazilawanao naye. Sha ha source nandzo nimredjezeni, ikao ngarandzo ivérifielwa, ndo ukaya ngapvo conteneur, ikao ngiyo karibu no prison. Karitsudjua ho prison hudjaza, kwadjakandza pvehewa wo iho, karitsudjua yo namna ya hwendjeza torture. Hama ndizo ye mwananyasi yakaya na Muslim, yamba mengoni mwa eza msikitisha, waka mna mwananyao yakaya mwananyao swamahani, yarengwa yavurizwa pvontsi, yakaurwa mpira ne baina ya Lukumani, wamreme hata wamwe hantse moto wafumbama, wakauredjeyiwa wende wamrenge, wambehe, ende yatrilwa harumwa ambulance yakaya wende lopitali. Yapvo mndru ngoleo ukaya wandru wanu, watumia warende nayi wadhulumu. Yekaya mbwa ngapvo conteneur, yahantsiwa karibu no prison, o wandru wakaudo zingarwa Moroni no zalantour, wakahwenda wevurizwa yapvo, wetorturewa. Hata yambwa ngapvo wana waili wa Ndzuwani wahafa, warengwa wende wavurizwa harumwa ngama, ze ndrongoo izo nazivérifielwa, zitundwa ika izo ndrongoo zilo na mshindzi, ba yapvo risa riwaswili harumwa ndrongoo ikao, ye daraja yaho uadui, ngendo norenga daraja ya juu, na apvo ngarimwambiyaoni kwezi wa Komori uka. Namke makini parce que ze ndrongoo zinu ngizo nazilipvwa. Asumani, ngudjuo zo yafanyao. Haukaya haka henda katswenda eshe. Sho wandru wa handani yandzo yadunge nao nde fami ndo wana. Hauka Lukumani leo kana udjo udjitowa harumwa ze ndrongoo zinu, harumwa wakati ikao tsi izo ngizo na nyishahidi za kantsi. Haukaya ye mwana wahe Fatihu kana udjo udjitowa, harumwa wakati rionao ukaya wo nde yarenga ze ndrongoo zinu, yazirwaya yakaufanya ze recensement, ne ze sensibilisation, no waswili wakati unu wahe ze élections za ndrabo, yapvo wana wa Asumani wo waili, wa Komori namke mazahida uka wandru mabani hatru, ngarombo Mnyezi Mngu riwaswili ne mbwana yinu, no wandru wao la shaka fi kwana udja uredjeyi dingoni fori waparise, djehelo wadjomba hahe, no wazee wahao ze Humedi Msaidiye na Belu, wakantsi warikaze kifu, sha ho Mngu handza he djumwa leo. Ne ze baraka zaho wa Komori, ne mesilamu wontsi pia rombao dua, bi idhnillahil karimu wakati nda unu insha Allah. Yepvenge kwezi wa Komori. Yo information nakahumnikani, mwende mwaivérifier mtunde. Ndrudi nidjuzo ka heni mndru rilo harumwa e mbwana yinu. Udjo ka kadjaona mwananya harumwa mba wakati, natunde yadjuwe ka ngo magobani. Hauka ngapvo wazingarwa lo magobani, hau yatunde yadjuwe, yeka tsi nde kino watambishiwa hata watolwa, e hali iyo. Haukaya ngedjo mkinishiha, wake wandru wafanyilwa ndrongoo ze hali yo watorturewa, waono uka waswilisa daraja uka kwana udjuwa, wawapvehe lapitali wahundre ndzia, wado walatse hali iyo. Epvenge ntsuandza nike mle hakuu, inu tsi ndrongoo uka ritretereri hauka ngasi harumwa mbwana, ngaridjuwao uka ushindzi ngo wahatru, sha ladhima rido djuza ezidjiriyo. Ndrudi niwonese daraja ya pvili yoka. Ngapvo wandru wazingarwa kusudi walo ho magobani. Ngapvo wandru wazingarwa kusudi wapangwa, wabaliwa, wafanyiwa hama wo nde kino wandru wakaufanya ze hila, wenda walio magobani wona wo wawazingara. Wandru wao wa wandru walipvwa. Wanikwa mapesa wandja nayo ho magobani. Ngapvo hata wanikwa na bange na mvinyo wabaliya mikoba wandja kusudi. O wandru wawo ngwendo wapangwa, wadje, watourne, waonese hama pvalo wawaruma, wafanye ze ndrongoo zila, ndo wandru waliyo harumwa ye opposition, ikao leo wahimi washemeza. Apvo ngarandzo rimwambiyeni mke makini. Na ze ndrongoo izo zidja mngwadja ili Ahmed Msaidie haza avance mbapvi leo. Na pvala Ahmed eka hamba ndrongoo, pvala zila ndrongoo wasa wapanga, uka pvale ka shindru zingare hanwa. Hata benge handza ambe ndrabo, makati yetsodjwa hende hamba ze kweli, hatsanganya neze ndrabo habihanya, sha pvo rasa rimdjuwawo, si ushinda rido distinguer. Ebenge ngamwandzo nambe wana wa Komori, wake makini ho prison, wandru wapvehwa iho wandru wa manipule, waka harumwa sincérité, walo harumwa ze ndrabo na msubuti mwa dénoncer, parce que ngapvo wananyanyi, ikao wao tsi wandru ndasi, wazingarwa, wandjiyo magobani na mikoba ya mapesa, wadjo wadonesa uka hama ayo mapesa wanikiwa, no wandru wahe opposition wawane. Izo ndrabo, o wandru wao, wao wandru wahe le djamvi. Ngamdjuwawo ka djana pvwafanyiha témoignage. Ikao iyo ngetsi ngohonesa hu média elewezo yamba leo. Uka kapvatsi opposant djo nikwa mapesa, harumwa wakati ikao yakaye ne mwananyasi Muslimu, hamba ukaya, we problème walo nayo wakana ndzaya. Hata makati waka ufuwa bwe wo huwa, izo ndzaya. Kapvadjadjoka ngapvo mwaye hama nda izo, wana wao wake hali iyo. Hauka pvanu sisi, si tsi nde armée. Sisi, si tsi ndanyi mwenda leo mwarenga wananyasi mwahulao. Ikao hata zionesiwa. Ne mwananyasi Karim Abilisi ikao mimi personnellement ngamumrande hommage. Quel que soit hela ndro adjo hamba sha ngena hazi ikao ngwifanyo, ikao ngamsaluer. Haonesa naye hamba ngudjo rereya ze témoignage zaho wanazidjana wahulwao, oharumwa eziraru za Moroni. Ikao risa ngasina hata groupe za mafoto za wandru wahulwa. Ridjo wa balancer pvanu mdo wadjuwa. Ikao ze groupe izo, ngazifanyo hazi rangu Caltex, hata uwaswili harumwa ye ndzia ya Mde, ngwatrilwao mo ndziani izo hata waswili Mtsudje. Iyo nde kote waliyo ili wa nettoyer, waziye ze ndrongoo zandzo zidjire parti iyo. Ebenge ngamwandzo mdjuwe uka ngapvo wandru waili. Ngapvo wananyasi wahulwa, hauka stratégie irumilwao ni Azali. Heni mdru tsudunge hele nkodo ya Ukraine na Russie idjiriyo, na mdjuwe ukaya Russie na Ukraine ngwahulo ma mercenaires wa ntsi ndzima. Ngwadjwa wenda Afghanistan, Russie nguhulo ma mercenaires wa Afghan, pvahe Ukraine ahulu ma mercenaires wa Afghan, haukaya ye majeshi yahao, ngapvo wasa wahafa wendji, ngapvo walemewa wa reculer, donc ngwahulao ma mercenaires. Yo nde hazi ifanywa wapvaha ne Mrusi, ne Mukraine, kari haka mtsudjuwa. Donc ye stratégie iyo, yo nde stratégie Azali apvaha wandzo werumiye, ngwendao harumwa mdji mdzima, wahulu wandru ili wa contrer, na mtsone ze ndo djiri Mkazi leo. Zaho wana waka ufanya maandamano no wadja wakandza waziye. Ze ndrongoo izo ngazidjo djiri mahala hwindji, sha ngasina le dalao na mke makini. Haukaya ze ndo djiri harumwa mikabala mindji, zisa ziresolvewa ngapvo wanazidjana wendji, waelewa waredjei dingoni. Hata Karimu hazamba wayo kaya, ngapvo wakaushe sirikali, wanu Lukmani wabalwe mapesa ondjo mirani. Wawambiyo kaka mdjadjo dorula harali shihwi. Wanadamu wao ngari wasaluyeyo. Wanazidjana wao ngari waniko mhono. Riwambiyo ka hata wananyanyi mwaona wepvwesheya na msubuti mwambiyo kaya, kamna udjo huzo ungwana wahanyu no watwaniya ha mapesa. Ye Lukmani ngena mapesa ndahupvi yadjo shinda hule mndru. Yapvo handani, ze ankili zahanyu na zimbenu kaya, wao yao nde mapesa yahanyu, djo wana wa Komori djana wenda waka urenge ntsohole yahao, nano wadjo shindele warenge mali yao trésor, hauka ripvisizo trésor handani, no mwono ripvisizo aye impôt handani, no mwono kawadja paro buhanketi, hauka zila mali zakandza zibwa, kindru adingoni. Ebenge apvo ngarandzo rambe wandru kaya. Wanazidjana watrilwa magobani. Nyinyi mwaka wane mbwana mlo magobani, na mdjidistingue no wandru wao. Wa wandru ma corrompus, ngapvo hata wadjwandza mnikeni mapesa iho no mdje mwambe zindru djina, mtsikubali, ko ya mrumani hama nde heli mwahamba, wala ngapvo wanapvo eka wata ngapvo ma leader watsodjwa wala ndapvi. Muslimu wata kapvatsi mndru yaka humdjuwa to waka wana wazamba. Uka wo mwa ngapvo wala hadzani mwatsidje ngapvo wala hula wadja waparisana. Hauka wana wanazidjana wadjitoleya. Mwono mwananyasi yalemba djini amba apaswe misiru hata yandje Moroni yadje yawane. Eola ngodjo amba hadisi yena ndo. Hanikwendri. Enge pvwaka mwayi watsuka dotolwa. Ebenge rikandza rimwambiyeni le suala ilo ili mke makini. Mdjuwe kaya ze ndrongoo riwano zinu, zindrongoo zandzo stratégie. Msanga mdjuwao kaya, e mwananyasi yakahulwa djana, ndo kawa pvahe malaho yahao piya, ne mabehewa piya, le jeshi laka harimwa ze caserne litolwa lirendeha, jeshi la base militaire za malaho yaho wandru wa siasa. Epvenge yapvo apvaha kinyume udo djivumbiha, ngebidi utaratibu ukaya, yo nde appel ridjo kahwifanya harimwa e message, nandzo ndje nipveshe wandru wa siasa pvanu. She zo nandzo nambe wanazidjana. Ndo usana rambiye wanu ma journaliste. Wake radhi wanazidjana wadji exprimer, wapvehe message waziye yapvo. Watsidoka commentaire na ma question réponse. Mtsidjo dja mwatatanya, hau mwalatsiza wakati, hau mdjo dja mtra wandru harimwa mbingu zindrwadjina, hauka wo wanazidjana walo sho, wataabihao, wandzo wadjidéfendeyo, wandzo watowe zilo rohoni, watsidjo ndja wamba ndrongo ikao wao hata ezo tsi ndo zilo rohoni, sha ndo usiu, no unanyile wo ulo mwindji. Epvenge ngarandzo rimwambiye nuka, na mtafadhwali nyi ma journaliste, encore une fois, yeka mparwa ni mwananyanyu, hau mwende ngamfilmeyo, na mwambiye ka ngena message yandzo yapveshe wanadamu yayambe bahi. Mndru ngudjo djuwa hamba, tsika udja pvanu ni défendre ze haki zahangu, hau djau, hau djau, ntsu wasoma, zihise yapvo mtsiwauzise masuala, yoke pvanu apva ngamwendo ndapvi, ye mfikiri mfanye dje, mtsiwatre harimwa masuala manda yayo. Nariziye mfilme, mcouvre ze ndrongo zidjiriyo, ikao izo témoignage zipvehwao mahala piya, sha risane riziye yapvo, ilo wananyasi wadjo procéder harimwa ndrongo zindrwadji. Yapvo, izo nde ze ndrongo nakandza nizonese pvanu, nonese Wakomori ukaya e mwananyasi ikao Muslimu yalawa duniani usiku wa djana, Mngu ngudjo humrehemu ba hafu shahidi, ila ika udjo ritémoigner uka karitsina droit ya uredjeyi dingoni harimwa ze ndrongo zinu. Na mke radhi mdjuwe ukaya, kapvatsi namna yasi udja ureculer, parce que re reculer, yo échec total ne mwananyasi narimwesheleye. Nareshelea uka pvanu ngasina mwananyasi Ayman, ngasina mwananyasi Fahad, wawafu harimwa circonstances zindrwadjina, ola hazingarwa, ola hende mpirani, yo piya zindjiya harimwa ze ndrongo zinu, sha wo iswafi haka au front. Woyi hadjitoleya haniya yenda yawane djihadi. Zila zende zidjiri. Ika ubidi nde kinyume, rionese, rimwonese uka karidja mdiwaza, ngasi si naye, ye résistance yahatru itene bon. Ye résistance yahatru itene bon, yo ketsi ya shababi ngiyo yaho wandru piya ngamdjo zionesa harimwa e risala ya pvili. Epvenge hotsaha ntsike mle, ngamfikiri uka tsionese zo nakandza nonese pvanu, na mfanye hadhari, wananyasi ma journaliste, na utsaha wananyasi wahe chaîne ya Comores Actualité, ye message ikao nde mwananyasi yadja nayo pvala djana, e mwanadamu ola nahifadhiwa, ze numéro zahe nazihifadhiwa, quitte même eka ngudjo djuwa uchanger numéro, na ichanger, rihifadhiyane ba ngasi harimwa ntsi ya ufavalu, tsi zamba pvanu rane djandje mada ya pvili, ndo uka ngamwonao ukaya tsiyo, nge mkini hoka ngapvo conteneur, Lukumani ngwendo wazingara wandru, wenda wavuriza pvo wa torturer sha kwatsu wapveho magobani. Hata nge mkini hoka ngapvo wana wandzuwani waili wafariki. Apvo ze ndrongo izo nazitundwa. Ngapvo wandru wandzo warengwa wahulwa warendwa ma mercenaires, wana wa Komori, ili wawane no wananyawo. Yapvo stratégie ndo ukaya ngwadjo rume stratégie lo Ukraine leo na Russie. Ngedjo mkini hao nde Ntsudjini. Warenge wana wa Ntsudjini wao wawahule, hau wawambe ndrongo, wakauhe wakaushe wananyawo riwane kimdji. Hata he midji yontsi piya ili watriye conflit djo henda harumwa guerre civile, pvwazala tsona issue, yasadjundro ka sangu waswili harumwa e filet, lazima yatre namna guerre civile yadjo ritse na be ngubaki, o harumwa ye yezi ba kapvatsi solution ye ntsi ketsi harumwa amani. Ze ndrongoo kazidjaswili daraja izo, nge bidiyo, haina dhwamana, haina wandru wa mdji, rike ma solidaire, sino wananyasi wanu riwaonese ukaya no, ye ndziya tsi ndiyo, kamna udjuwa mfanye ndrongoo ikao maudu, wanyi ngamdjo udjilaumu, hauka mnu udjo enda hadjihundre, nguwano ene mwananya, wa daho dzima, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Na yapvo eka mwaswili yapvo, Lukumani na Fatihu kwadja waswili daraja yo rirenga si wana wa Komori, warirende harumwa taratibu zo ka ngwarulao, hauka ungwana kaulwa. Emana karina udjo ruma isimu indrwadji tsotsi ndo ka wandru ngwahulwao, eka mndru akubalani kwa même 500 euros, no yeme yawane ne mwananya, ho mdjini, yapvo iyo problème indrwadji nekao nge bidi mwanadamu waye yadjeleze. Kwezi wanama ngamwe évoluer, oharumwa ze ndrongoo zendao. Ngamwandzo nidje harumwa e message ya pvili yahangu yahusiana na Houmed Msaidie. Houmed Msaidie hafanya conférence de presse usiku wa leo. Na mimi, ngami harumwa utseha ukaya ngamono ukaya Houmed Msaidie faso hahe itsoba ko hanyo anyisha wandru ngwatsingo humona waye. Haukaya kabla raha nedja évoluer harumwa ze droit et droit de réponse ya Houmed Msaidie. Ikawe ni pvanu yaliyo longe bidi yeshiye risala yinu. Haukaya rihundru bahati mbi rihundru wandru watsusoma sha hata ustaarabu kwatsinuwo. Hauka pvanu ilmu mbali sha ngapvo na ustaarabu, na tsi ndeka mndru ngurongoa shizungu, hau ngena faswaha. Mimi tsamba tsina urongoza mkomori shizungu pvanu. Ngami hazini mi urongoa shizungu, ngami na wanama wandzani mo hazini no ndziani mi urongoa, ngami no wana hangu makati mi warongoza. Sha ngamdjo rongoa uka ngamwandzo shikomori wanama rangu welewe. Eke mkomori hanelewa, yapvo la shaka fihemwa pvondze ngudjwelewa ke risala ngedjo henda. Ebe nge tsandza neleze pvanu kaya. Haina mndru yaone conférence de presse ya Houmed Msaidie ya leo. Ikao tsi partage harumwa e Facebook yangu yinu. Houmed hasa hapvunguza ritili 50 za damu. Na mtsoenda mwamwone zo ntsu ndraru. Ntsu ndraru yalo marambani ya tsingo hano si hano sandze zitranda na midji. Hasa hatsentsemuha, halatsa ritili 50 za damu. Sha ngwandzo adjikazo karinde waye. Sha na mwende mwamwone, hata wandru wendji harumwa ze commentaire wamba maskini mbaba. Pvala ye mbi ya vumhara. Ebe nge ze ndrongo ambo kazidja mtraha dja bo Houmed, utsambe ndrabo batsi mpaka wambe, pvanu ye ze ndrongo zo honeha, ye heli uliyo utsosiuha. Ulona ntsu ndraru tsingo ushanje mabavu. Wandza undjia harumwa le bavu la hata, ritso udjwa tsawa, pva wamba pvala ngwa ipvo dju. Ritso haminu ka hula ndo haho. Hauka kutsiha amani. Ze nyumba zanyu pia mzirende base militaire. Huwa kama liswefu ha kama militaire, walona arme, hamba iho kapvadja handru wakao kaya na lacrymogène, iho ngapvo wandru walona arme. Yapvo ngarudjwao kale daho lahaho, wene mdrumshe kamtsula la ntsambu. Sha wewe tsa uhungwa itranda, hutowe mdrumshe no wana watrawa, le daho ngalitsingo uzingizwa lipviriwa, ili litsidjwenda limenye wakanga one harara, hata hanyo ntsi pia yo nde heli mliyo, belu katsula la serehini, haukaya ngudjuo keke ndo lala serehini shahe shihamadji. Nyontsi pia nganyi harumwa situation tso nyangu. Ngozidjuo ndro, bo Houmed Msaidie. Wewe tsa utsentsemuha wenda urashinda rauona. Wananyu hawa takartsuwa una mbaba hanu. Muhibu kama haba shetwani. Dje mri yau. Dje. Yeza barindi no siku wa djana, mwatsufanye ye conférence ya hanu. Za barindi ni djana mwatsuonana. Eheli kao nyi honana ye ma ministre heni wakati nyi henda monana. Za bari, ye maana ngamdjuao uka kamtsina pvahanu pvahonana. Ngamdjo uka kamna usubuti monane, ye daraja mwawaswili ngiyo ndziro, yapvo yo kaya, ye kahambezi yanyu kedjasa pvontsi, ye yezi ya hanyu isi pvontsi, bo Houmed Msaidie. Hauka te raisi wa hanyu tsuo kadjadja upashia, hakana msafara, hakandza djofanye Sud Afrique, hawani le tsena, ze ndrongo izo pia, sibabu nde crise ilo pvontsi dju, mwidjuwao, bo Houmed Msaidie, msa mwaswili harimwa daraja yo kaya, nganyi waharaho sodjuse mihono, nganyi tayari mfene ze bunduki, bo mwamba nganyi na ndrungwa msoveyoni, sha ngamdjo uka ze ndrongo za hanyu kazitsi nyangu. Ebe nge yapvo tsandza nihweleze uka. Yeka ngambiro mwe hamba ndrongo uka yana, leo yinu, ye sirikali toujours ngiyo pvanu. Kapvatsi zarenda dje sha ngamwandzo mwa accuser wandru kaya, hari ngwatro instabilité harumwa yentsi, pvatsina uka ngapvo zadjiri. Houmed Msaidie ngamdjuwao, ngamdjo nika radhi nionese mbapvi historique rane djandjo mbani mweze ndrongo za Houmed. Nimwambe Houmed Msaidie ukaya, warelwa voti pvanu 2019 mdjuwe zadjiri nyontsi pia. Ze ndrongo mwafanya tara waswili harumwa CNT na ndrongo zindji. Ze voti zo dja zende, wakomori wadjimanifeste malheureusement, karidjashinda rawaswili hama nde heli rahandza. Ye shwabaha shidja mrudi mwamba ngamwendo harumwa voti. Tsena mkautoreya wo wandru wamba ngwendao. Mwamba naye gwandzima mtamsa djadja hunu hata rifikiri pvala kolinganyi na wandru. Mbiri mwe hula wandru we mdungani wenda harumwa mabundjilo no djaza wandru hata mdja mremwe mpwala yila juzi. Ye population ya Komori makati yanu bo Houmed Msaidie ngiyo 947 585. Ikao 53% wao mashababi. Pvanu wandru mwaonao ndziani, mtsidopvira mwambo kala ngwarumwao haka ula ndo shababi wa Komori. Wo shababi wa Komori ngo représenter yo 53% he population. Wo mashababi wa maha 18 hundra maha 25 bo Houmed, eka kutsudjo ntsi yaho no wandru wa composer ntsi yaho. Bahi mkaufanya recensement, ye recensement mwefanya mtsoka udjifanyisa rizidjuwa. Hauka ridjoke mabundjilo makaudo yafanya harimwa ye mabavu. Mwambe CRC, ngwa recruter wandru, mwenda mwenika wandru carte za adhésion, ridjuwe ukaya zila piya ila nde recensement ila. Basi recensement idja mkahwifanya ika 338 940. Iyo nde recensement unu mwaha yaho wandru wakwenda wavoti. Harimwa population rilo 947 000. Ye recensement yaho unu mwaha idja 338 940, ndo wandru wa recensé wawende harimwa ze voti bo Houmed. Yo wandru wadjiprésenter wandru hindri, wandru wadjiprésenter 55 258. Wa wandru washashi halisi. Wa wandru washashi hata 100 000 karidja waswili harimwa 338. Mwono kaya zika ujustifié bo Wakomori parce que wende hata wakofanya PV za ndrabo. Ngono mdji wa Bida ndrwa vota ndru zili. Yambwe yatrende hahundru wandru 15, wola hahundru wandru 44, wola, eka mndru hahundru wandru wendji, eka hahundru wandru 100. Bali mkazi iho Daniel yakahenda adjaze ho malahoni ya bali yeze PV nde yambe wahundru zihwi na djau. Yapvo Humedi usa huono ka déjà ze ndrongoo zahanyu mzandisa ha ndrabo, hauka ze résultats zahanyu. Yeka juzi mfanya 54%, leo mtsonyi yapvo atini wao. Hoka leo gouverneur wesiwa sha Ngazidja nguhundro wandru wendji raha ne raisi wa daula, yaka uvotwa harumwa emasiwa yo mararu. Abu wanu wenda Kinshasa wakahagiza zindru, nge Humedi ngodjo amba kudjeba voti dje. Humedi kudjeba voti, ike ye gouverneur wanyu wahe she isiwa sha Ngazidja, hahundru 58316 voix. Harumwa wakati ka mbaba Lukumane yavotiwa harumwa emasiwa yo mararu, hende hahundru la 33209 voix. Haizo ziparo djirinda, ndrongoo eka watru wandru pia ngwadjuziso masuala. Tsimwambia nu kaya ngamdjo parwa na aibu hauka nyi tsi wandru mwasoma. Ngamwona we différence, she isiwa sha Ngazidja, shivoti wandru wendji na hane masiwa yo mararu pvo yatsanganyiha bo Wakomori. She isiwa sha Ngazidja, shivoti ngapvo différence yahe she isiwa sha Ngazidja. Ye makandida waka uvotiwa harumwa she isiwa sha Ngazidja. Mimi yo na calculé tsi hantsi makandida mayili natsushinda naono. Basi ngwaona 99493 voix za différence. Wakao wao wavotiwa harumwa she isiwa sha Ngazidja, baina hawo ne masiwa yo mararu. Mbaba Lukumani havotiwa harumwa she isiwa sha Ngazidja, o wandru wadji exprimer, o wandru wenda wavoti swafi, ngwawo 52737. Bahi wawo 52000, bahe gouverneur wa Ngazidja wa yeshe, havotwa ni 58316 voix. Nde gouverneur havotwa ni wandru wendji, raha no wandru waka uvoti pia, oharumwa emasiwa yo mararu. Halafu eza tsesa hindri, ndo wakati Idrisi yaka utowa ze résultats bo Humedi Msaidié, yenda hata ya parisa ye 16%, 16,30% yahe taux de participation. Hata heni mndru yaone video yila, haono ka Idrisi pvo yakosome 16, ani hakalwa. Hahimi mbapvi. Haukenda ukashangaya, hayi. Pvala pvo mwandoni pvwaka pvwafanywa mbaba Lukumani amba wandru wasa wa participer na Humedi wamba 60% ye population, ndo wandru de taux de participation. Riwaswili pvo masihu idja 16,30%, wakati waka utowa ze résultats, bahe kamwe ndo andza mkentsi ri calculer. Baina yaho wandru wahe 338940, ikao ndo kao waka wa recensewa, ne 52, hauka pvanu wandru pia 55258, wao ndo wandru ikao ibidi wavoti, sha ngapvo ze nuls. Bahi baada ze nuls zatolwa, o wandru swafi waka uvote ni candidat pvo nde mbahindru, ngwao 52737. Bahi baina yayo, no wandru waka ubidi wende harumwa zehele, wandru wetsanganya ne 16,30% yavumbulwa pvanu. Ye ngamdjuwao hakini ya Mnyezi Mungu, en terme ya pourcentage wa Komori wakubali Azali, ngamdjuwao kamtsudju, 9,80. Ani o wa Komori en pourcentage wakubali Azali uka kweli ze voti zinu waziri, ngwao 9,80%. Yapvo namdjuwe ukaya harumwa ntsi, yo hata e communauté internationale no wandru wala pia pvaha washemeza ngwazambao, na mwende mwadunge mdjuwe. Donc yapvo Humedi Msaidié, leo nyi ndo hufa sha ndebwe. Bo Humedi. Nge ndrongoo hama ndizo ngwandzo kapvwe mabani yaho, ikao ngapvo wakantsi ba walona niveau za hadju raha nawe. Mdru djaidi bwana ikawe hazi inu hamfanyani nyi wakati mwindji, hakaye na nyi harumwa ze voti zinu, haka djumwa mfanyani ze hazi zinu, wakati yakana expérience yahe ze hazi zinu mwaka humnikazo. Ngamfikiri uka ngudjo djatola ndrongoo hama nda zinu yelewe dje pvatsina siwa na hanu. Ikao leo no ustaarabu hala dare ndrongoo leo. Kamtsono ka iyo ndrongoo yenda aibu. Hoka leo mkahiba voti ke she isiwa dzima sha Ngazidja shivotwa ni wandru wendji. Shivoti wandru wendji raha ne masiwa mararu retsanganya. Ike prezida wa daula havotwa ni wandru washashi raha ne gouverneur wanyu he she isiwa sha Ngazidja. Harumwa taux ya participation yaho wa Komori iliyo 16,30%. Yapvo ngamdjuwao ye raisi wahanyu hakubalwa na wandru wangapvi harumwa e Komori. Yawo mafumvu shenda harumwa djana, iyo problème ndziro ikao ngandzo mdjiwonese ukaya kamdja waswili na mba niveau ya uhiba na mredjeyi. Yezo ndrongoo zo zadja zonese ndri. Humedi Msaidié kozi bwa Komori, ngarandzo rimdjuze pvanu ukaya ngena undru adingoni wenda mno. Hauka pvanu handani, bo Humedi Msaidié dhwamana nde makalima. Ze ndrongoo urambiyao sisi wana wantsi, yapvo ngaridjuwa wezo wambwe mdrumshe ne fami. Na wo usikitifu hu, haukaya tellement zule shiba, Be nge handza udjiresezise kutsushinda bo Humedi. Azali ngamdjo keka ngena mba ndrongo yambaki yaho etswani bidadjo kawe mengoni mwa wandru wamzamisao. Haukeni wakati warongowa ngotso sisa dzaha. Na iyo, yo tsi nde kidhwamana bahe ka wandru waswili harumwa daraja ya tension hama nda inu harumwa yentsi. Eka mndru adja ngurongoa kado ya handa, holiho nde ze litili 50 wapvunguza ho harumwa ezungo zaho. Na pvo tsi ngolala mahondze, na ndze mwa mdji, no zungulia, djana huka mirontsi, hulawa hondo Hafidhu Samba Mbodoni, karitsudjua longa onda hupvi mana ukorongola mala hundrwadji. Yapvo shinda udjoka harumwa ntsu ndraru tsolala. Harumwa ntsu ndraru tsawe wa perdre. Harumwa ntsu ndraru mdrumshe no wana watso makini. Utsingo lwala ze mamala zaho. Eka mndru adja ngurongoa mndru ndo apeze. Hauka pvanu dhwamana ye urongoa kado mbili. Bahe eka harongoa handani, ye kihandani wanantsi wo kinaya. Yetsoka mkinayivu. Emana eka hendo rongoa namna ndrwadji, yapvo ngutsindzo twamaya. Na pvweka hatsindzi twamaya ngudjuo ze conséquences nda zinu wafanya bo Humedi. Ngorendo nayi. Ngwandzo défier wanantsi na ngodjoka mhamadji. Imagine usubuti wambe uka entsi kapvatsi problème, harumwa wakati kawe économie yahe yentsi paralysée 3 jours. Ngodjo mlatsa riali ngapvi harumwa 3 jours nyinyi sirikali rangu. Amtso vumbula mbaba Lukumani mapesa alatsa. Mbaba Lukumani ngulipvwa 34 000 euros, izo ndizo rambo pvanu, karitsu ambe zasaya harumwa mwezi. Yo nde mba hindru mbaba Lukumani woyi yalipvwao. Namniswamihi. Bahi, yeka ho ndo andza wangaliye, mbaba Lukumani harumwa usiku, rangu juzi hata leo, usiku udzima, ngushindo halatsa harumwa milioni ya kamili, yaho mshahara wahahe. Haukaya, ngandzo udjuo ka bo Humedi, henu wakati pvwalo conflit, hama nda inu harumwa yentsi, maluka yatso ubuwa, pvwatso wanadamu wa déplacer yo, ye monnaie itso circuler, owalo wade watso soignerwa, owalo wade wandze ndo l'hôpital watso djwa henda, yapvo déjà hata ye taux de mortalité yo djo uheya. Parce que yomkiniha, ye sage-femme aka kende, ulandzo azaye, ha bahati mbi, hakaka djuzahe normal, hadjwa hapviri, hao wana wapviri. Walo wawade kao henu siku, ngebidi wangaliwa he malalo ya dharura, ikao wandru wa tension, wandru walo na ze mbwade za usukari, wandru walo na ze mbwade za roho, walo piya harumwa ze mashini mwa lopitali, ze ndziya pvo zabalwa ye ulo Fumbuni, lo ulo hula tsu hudja, leo hurongoa hamba uka wao, karitsina besoin ngwadjo djibu le ka ngwandzao, nge yapvo kutsulole madaktari, waka wawahi wendo midjini wendo hudja, watsudjwa hudja. Donc ngorantsi wandru walo harumwa zitranda za lapitali wafe yapvo, ba habari dje, ngodjo shinda unde he mindru ubanda yuheza ho Samba Mbodoni wende Salimani, ulawo yapvo wende hula hata uzungulo seza hevo adju, hau wende za hato hanyu he mindru wenga una hadjendi, kowe kutsina ndrongo zidjuwao. Pvanu wandru ikao ngebidi waloleye, wao nde mafundi wa likoli waka usomesa wana watru tsawo ni watsodjo soma muda mfumu. Wao ndo wandru walo harumwa ze lapitali udjoka wandru wao ngwaona jukumu nkuu yaho wandru walo wawade. Imagine nge Docteur Djabiri djana, kadjaka yonda ndziya dja El Maarouf ya opérer wana wala, yangalo wandru wala. Donc ngamwandzo nambe Wakomori ukana mdodjo ka pvanu ngasina wandru wadjinga warirumao, watsodjua tezo wambao, makati ngwatsi ngwandza wadjibize, bahari habari dje ngwaona namna yorongowa, wadona mapvala wandru walo ne kilo ya ushinda warongowe, bo Humeni pvo ngiyo ntiti. Leo inu tsidjani udjibwe ni pvwa ho ngiyo ntiti. Ngandzo eka mndru haswili harumwa crise hama nda inu mndru ya assume, mndru ya kubali, mndru ya nyamiliye population, mndru atsahe swamaha. Sawe ngofanywa sha Salom. Wakomori piya, owana piya. Hata mfikiri uka hata Azali, opvahanu ya waswili wandru kwatsu mvumbwa haku holiho nde makalima wambao. Tsawe ni mwana urongoa harumwa ye maandamano yanu, ngutso amba ye premier ennemi kao ngutsahwa Houmed Msaidié, na Bibi Ambari ze ndrongo warambao. Yapvo kutsono ka yo erreur ndziro ifanyao. Nyinyi nyi nde mwandzo mdru arenge mapesa he mashirika mwe pashe nu usiku. Azali nde wandzo adolipvwa mshahara nu usiku. Tsuwa hasahala tsa harumwa 8400 euros. Harumwa mifumo, harumwa ntsu ndraru, ntsu ndraru. Wo ndo mshahara wa Azali, ba heka mapesa kayadjafanywa hazi, rangu ho la douane, rangu ho harumwa hydrocarbures, rangu ho mahala piya kote mapesa yahao, wadja walipve mafundi no wandru hazi, Azali rangu djuzi hata leo mshahara wahahe, ha perdre 8400 na mba hindru wo dju. Ehe, ye imagine Komori no wandru wadjina. Donc, Houmed Msaidié ngo buwo we rongowa kutsudjua hata ngwambo no ngwendini. Ngwandzo utoreye ude midji. Ukaya pvwe midji ndze, ilo hule na Moroni, wabaze frontière wao kutsina haja nao, udo subuti wambo ka ngwadjo buwa wao sha karina ubuwa. Kutsono ka yo erreur. Ehe, ye ulo Fumbuni wandzo adjaza e Moroni. Ngodjo amba yo mana hanyu ba nyi nde mwabaya, ye conséquence hindri, eza tsongeza hindri, ye cause, nda zinu. Raonesa pvanu za husana ne ze voti. Kamdjaka udjoka ngamdjoka ufanya zinu kwa kebaya, mkaudjua. Sha minimiser, parce que mwono kaya, mfungu Sambi, wandru wadaza, mfungu Salami, wandru wadaza, mfanya mipango mindji muwa wandru, kapvatsudjuwa population, donc ngamwono ama ngamdjodjuwa continuer harumwa e voie iyo. À un moment donné, wandru ndo djiressaisir, werenga o dhwamana wetrendeza, ndawe na Belu ngamtsingo urongowe heli mwandzao. Ndawe na Belu, napvo kamtsukiri mwalala mohanyu, ye mana watsulala ntsambu djuzini. Ye mana Belu atsolala serehini ndi. Inga mwendo mwado tsanganyiha ma, wandru wasondza shonga mwe amilana pvahanu pvwadzima mwe lala zabari. Djuzi pia mko amini swefu. Ye mana ratsu wona mwaona na mwafanya ye Conseil des ministres hindri. Yapvo eka mwenda hata kamdjafanya Conseil des ministres, yapvo yo kemetsale ya hafa. Yapvo na mkubali uka nganyi harumwa échec total, yapvo etsobakisho wanantsi. Nde message ndjo kamba pvanu. Ili wandru washinde wadjuwe kamtsamlala, kamtsina pvanu pvohenda. Ye économie yahiyo ntsi paralysée. Hata benge pvwandza pvwapvehwa mapesa Komori kodjodjuwa pvehwa kakatsudjuwa ngondo yarenge ndahupvi. Nda ntsu ndraru. Kamtsudjuwa wandru wa Kel Maarouf ngwaodje. Kamtsudjuwa waka harumwa ze kliniki ngwaodje. Mahususu harumwa ndrongoo hama nda zinu. Wandru wanate population, watsike wandru ikao ngo ma civil. Tsi ndo wamba ngo harumwa mbwana. Ndo walo harumwa emidji. Watsife ha ndzaya, wala watsife ze mbwa nde ndziro, e ya ndzaze yatsife, na mwimagine mwanamshe hatru yamba hadzubilwa, hende haulwa naye haka hamili. Yalo pvondze wandru wa mtaufu, wandru watsodjuwa ngudjo miyahana modja leke kazidjadjiri, ngamfikiro ndrongoo ndina harumwa ndrongoo hama nda izo. Harumwa ndrongoo hama nda zinu eka pvwafu wandru, e mwananyasi yaulwa djana yaremwe bali ya hafa. Hunu e ndrongoo ya handani ndo wana ndrongoo djizo tsidjiri. Ye responsable wa mwando ndo. Kamnodja mdamba ye makandida wapva wandru. Ye nyinyi ze instructions zanyu ngamzidoneo dje. Ba pvanu ngamdjoka harumwa ntsi makati zinu zo udjiri. Donc apvo nyinyi pvanu mfanya ze formations zahanyu za ulutte na ndrongoo dja zinu, bila pvwatsitihe damu yokaya pvwafe wandru. Iyo nde namna ya dhwamana wa mwando harumwa ntsi. Ndo udje hantsi uka ngapvo usiku, izo rifanyao ye population ngedjo henda hata idépasser, yirishiye rike karishindru nde contrôle. Sha enga ndzo ribaki harumwa niveau hindrini, ili risiwaswili la dja ndziro. Nde niveau kapvatsila wero. Ndo niveau ka harumwa ze ndrongoo pia, mshinde mledjeze. Parce que kamwandzo mdjonese wapvia vuwa hara. Na mwime. Emana mtsohime ndri. Beti Salama leo ngiwa mama hala pvwalo pvwafanywa coup d'État. Emajeshi pia nde wazingizwa iyo. Pvanu, ngamdjiredjiso bari mono Moroni leo mwende mbeye, ngapvo watoto wazingarwa, halafu Moroni kautsudi hapvala bahi. Nyi ngamfikiro hama ze ndrongoo Moroni. Ye mana Shaimina ako hudja, ye na Bianrithi, waka upvahiziwa harumwa djapawa. Wadjeza oshindini, wapvire mwata, watao wadje Ngazidja zabari. Yeka kolinga nyina, ye contrôle yahiyo ntsu kaka pvatsi problème. Wewe rara nguko tawa zabari. Ye mdru mshe aho ne mana mwana mtsoha ntsambwindi. Emana uliona harara utsingo pviro epara wandru ma opposants, he we nyumba hangu, we nyumba hangu na mnisikini, zabari, rawe ra Belu. Zabari ndi hata hanyu ntsi pia nyi ma ministre. Ndapvo mdjuwa uka kamtsi makini, ye bibi Faruata na redjei mdro dju. Donc ngarandzo rihwambiye bo Humedi we na Belu na Ambar Daruweshi. Ukaya, eka nganyi na ankili mbe se ngamdjo daza mfanya mbaba Lukumani mdwenda hata mwehidja mweritola maslogan madzima mweri mwendjo mvuvuni. Hauka ola nguroho, harudi aredjei harumwa emidede nda doho lwe damu no lazwane ze nyoha. Ila nde garantie ya loni yo afikiri nge intouchable. Na zile eka ngazidhuruyo, izo zo udhuru ha udziro. Na pvanu nyontsi pia, risa rinikwa ze consigne, nganyi hama ndaye, ranyiro wanahe ngamtsingo zungulane mihunku. No tilwa ze zifusi mombafuni mwezungulanizo. Pvanu ntsu mdjo uzingarwa. Mtsulwe mazati yayo, wandru ngwatsingo djo napvo mwafunge zifuso zifubani, ne zilo mapvoshoni. Na iyo ngarimwambiyao nukaya, yo wallahi ladhimu yo yo huwa nayi. Ebe nge ngarandzo rihwambiye bo Humedi Msaidié uka djuwa izo wambao. Na mimi ngamhwambiyo en tant que mwana wahe Tsandra uka hewe. Fehemu. Fehemu bese Tsandra ya, idjo uyiva ha usinyali, rifumba tabano apvo mwenzanu. Juzi mwono Tsandra mdjini wa Sondziani, mwono Ntsambu, mwono Ntsudjini, mwono ebavu ya Hahaya. Iyo midji mine, mlembe Lazaro hata mkahama ngamfao Azali aka urengwa ha nvu ya rambiyo atawe. Ngamfanyo ndrongo zandza mdjuwe. Le bavu linu, izo ndizo namba Mwinyi Baraka ukaya na wadjuhe parce que pvanu ndrongo ngiyo pvala. Ye ndrongo ngiyo pvala ha ukaya nyontsi pia, hata tsuo kama liswefu, halola Salimani ye Tsandraya. Wewe, ngolalo pvo ha Ntsambu, ye présidence ngiyo Tsandra mdjini o Befuni, ye gouvernorat ya hanyu ngiyo harumwa mdji wa Ntsudjini na Milembeni, nganyi ne radio ne télé ngiyo pvwadju ya Ntsudjini, ngapvo ya Mfagi ngiyo pvwadju na Batsa, nganyi ne aéroport ngiyo Ihahaya, ngapvo Sheikh Salimu ye nyumba yahe ngiyo pvwadju, nyontsi pia, nganyi harumwa Tsandraya, hata mufti, bawo nge Buhari, Kadhi Lukubwa, nge harumwa Tsandraya, Ye shefu woyi wahe Cour suprême ulindwa ende yatowe masakala, Shehi Salim, wongedza hadju na hapvo hadju, hata hanyu ntsi piya. Sha ihani, haka ulala mdro dju Ntsudjini, sha pvakatsi harumwa ye gouvernement yinu. Yapvo namshinde mdjuwe ukaya eka mwendo andza mteze. Karitsina besoin ripare midji mindrwadji ngarimwambiyaoni. Le bavu lahe Tsandra ha Mamvu reva ya Mfubato. Ritsi piyo pareni ya Mbwani. Rihimi, ko avion djo henda ko idjo hudja, ko mdru udjo roha pvahanu, yeka ya militaire yaka ndani, zila ze mpado zisa ziwolo, hula mahala raka utsapvushiya sinusu, hata ho hamba sosote, yo ndrongo watoto wa Ntsudjini wahudjuwao, radwenda rela zembe iho, pvala hula tanga pvo mabrike ya puha. Rerwanye ndo ripaswa na mitarimbo, sitso ndjo moni, rindja harumwa ze base. Mimi wami ngamdjo ka ndani heli ya kantsi, mana hata tsika undja hata ka ndani iho. Wallahi l'adhim. Hata rangu o pani, rangu o Malawi yo hoze munduki, rangu e bureau spécial, ho maleho piya, kapvatsi motro Mtsudjini utsuhudjuwa. Apvala mdingo twali ye défilé, ho mala ula mdingo fanya ze cérémonie, yeka ndani mi mulo pvanu, hata pvanu feswali yako uliliwa, no pvo natso ona djau, na ono la lala tsirambuwa. Donc, apvo ngarandzo rimwambiyeni ukana mfehemu. Swahani. Ho mala mdingo mise ma sentinelle wala piya hula mala rihudjuwao. Yapvo namdjo kasisi ye miembe yila, mdru yetso hahula, mdru tso monani, mdru tso ona ze ndrongo zilo ka ndani piya, ye mabrike ya rangu wakati wali Swalihi, yalo pvala, eni hali karidjadjo renge shunga rimnikeni, mwahe base militaire ke karitsudjo arudho hatru. Yapvo pvanu pvwa rahisi, yapvo Bandamadji we kubali ne Tsandra mdjini na siri djapvo bahi ritsodjo ndja hula. Yapvo ze ndrongo zisa izo petari, yo tsu karidjo disa bunduki petari mtsodjo rambiyo, hauka tsi mwambiyanu kaye ma militaire wao, wakati wakao djiri baya pvala. Wo udjato malahoni hatru, izo ani mnadhiriyoni, wadwanu we masaluva ne magauni yaho wadzadze hatru wepvaya, wovuriza ze bunduki wenda zao. Wedunga le djula Ntsudjini la wenda zao. Na Milembeni iho hasa wopvira hata hula wasi Tsandra mdjini. Wenzao, mana ngapvo ndziya iho yenda Tsandra mdjini, ngapvo ndziya hulenda hata mdru oforosha hata handja hula samba Mbodoni hula. Heze hondze za Ntsudjini zo piya ngazidjulwao. Le jeshi lo talaimo. Yapvo kamna udja pvanu mrishangaze. Ngamdjuwao ke ntsu yahe nkodo ya hatru. Raka uwana nanyi ridja hata pvo goba djure ndo ndjiya. Iho Ntsudjini, yo tsi nde Komori. Iho Ntsudjini, ridja hata pvo goba djure ndo vundza rindjiye. Waka udja ndo apvate amani. Yapvo mtsishangaze wandru bo Houmed Msaidié. Udjuwo ka mwana Mwitsandra kuna humshangaza. Udo pvira amba kaya ngapvo wandru wafanyo. Non, non. Fanya attention. Fanya attention, tsi ndo amba uka ze nyumba zahanyu, ba zila tsi zahanyu. Huwa hanga wenendi. Ye nyumba ya pvwa Ntsambwila huyuludje. Ngolipvwa ralinga, ngawe na charge ngapvata wadjo shinda undre nyumba. Epvanu ngodjo mdru yeko calculer ze revenus zahe, ne mbe ndo mdru akoshinda eha. Houmed mashaka ulo nayo mshahara ho benge ne ze indemnités. Opvahanu rilo pvanu ngawo harumwa malene kahulenge mapesa yeha sha pvo yeha sha na malene dingoni. Sha eka ngolipvwa 4000, hau 300, ne mihima yaho, no handzo ulaho hundru huwaho, no handzo fanyo levi, na izo piya ngobaki na ralinga. Udje uwahe nyumba ule nyumba. Nyontsi piya raora belura ndrwa upiya zema larimwa yawaha, yao tsi mali yahanyu. Epvenge mtsi ndo amba, hata ezatru za nafsiya. Eshanyu sha nafsiya ridjo karishidjuwa. Epvenge tsiko djanu djibu pvanu nuhambiyo kaya. Fehemu, yeka ngwandzo baki mbapvi lera mbili, lera mbili, mana pvanu zenu ngo kazidjesi. Eka ngotsandzo baki lera mbili udo no mwenje ulo pvwa Ntsambu. Fanya attention yahe hanyu aho iyo ne Tsandraya. Udjuwe zo wambao, mdjidjuwe nyontsi piya. Parce que Azali raha hata yedjaka raisi, pvo yaroha hatsoka ulale Tsandraya, nyumba yahe ngiyo Tsandraya. Nyontsi piya nganyi harumwa Tsandraya. Ze ndrongo zahanyu piya, ngizo harumwa Tsandraya. Ye radio yila. Karitsuamba midji mindji ndo wana wa Batsa, wetsopva wasihi. Wadjo pviro baharini wazungusa ukela ngiyo buhari. Pvala ngapvo madji yodohe ya mbapvi hula. Hula piya, kapvatsi mwana Mtsudjini utsudjuwa uka zila ndeze hondze zahatru. Pvwa dju. Yapvo hata pvala pvwawaha pvala ngari pvwa djuwao. Pvala pvwadohe ya tale fumbu. Hula pvwawahe radio. Hula piya wandru wedja pvala wazingiza pvo ndo tsondja apvo, ridjo mwe radio. Kamdjoka urifanya. Mdjoshinda mwane namba. Le jeshi la Komori laha kalitsi capable lotso zingizo mdja Moroni. Riwono embapvi yadjiri djana. Halafu ngamwandzo mfehemu mdje mrenge bavu la kamili Tsandra ha Mamvu. Kaolondele bavu la pvili kuu bade Mbadjini. Ike ngamwandzo mkenga mridéfiéyo. Karidjadjo paro walwe mba Tsandra ya dju. Ndasi rilwe Tsandra ya mbwani. Ritsodjo dja yapvo ridje ra ranger situation, owalwe ha Mamvu watrendelwa ne chef-lieu ya Hahaya. Yapvo kapvadjadjo dju avion, kapvadjadjo dja avion, mwono dju ze mbapvi za mapine zatrilwa pvala, pvala haha kwadjandjiya harumwa e sujet ila, ya Mfubato sha mdjoka mwono, Enge pvanu mbwani wandja hula na hana usipvo karitsu vumba milebani na mula na bibwani na imo karitsu ndjia. Wao wendo sa hula pvwe hahaisa. Pvatsu batsa wendo tsanganyihana ha ntsambu na banda madji, wadje pvala, wadje wadjere situation ya husana ne radio yapvo zisa. Pvahe ntsu djinu wendo kaona milembeni na zibandani na saba mbodoni, wandje hula wagamate ye pale ya hanyu ila, yapvo zihisa, hauri ndje ho président, ho onda hupvini, hunu huliwe base militaire, Itsandra mdjini wadunga na saba mbodoni, na Dzahani Mwatsidje waseza o Beti Salama renge. Hapvo mtsoma mbanu kande Itsandra ba ikaritsu vumbwe midji mindrwadji. Ebe nge kwezi pvo na dja harumwa apvo hahweleza Humedi. E hanyu aho ne dwamba mba ndrongo wo ya ulekeza ze mbure ndawo. Ruhambiyo kafe hemwe ma opposant. Owana wa Komori wadji exprimer yo, heni mndru ngudji exprimer, hena mne kao de zo ndrongo zirende hao. Heni mndru ya hapvanu kadja indexe mndru mba ndrongo. Mhane ze complot za hanyu, nyi udjuwa hamba zo mwandzao, ka mwandzo mfunge Sambi, mwende mrenge secrétaire, hadja hamba hamfungu, eka ngamwandzo mfanye ndrongo fulani, mwakize, leo inu mwende mrenge wana, mwanika mapesa, mwatia, ngwao harumwa ye prison ya Moroni, ngamwandzo mdje mwakadhibishe ne ma opposant watsanu wa hanyu wakwenda harumwa ze hele, ukana ndo wawapvuwa. Na mtso gérer mwa assumer ze conséquences, parce que namna watsentse mhayo harumwa ntsu ndraru, mndru ngole wa uka ngodjo zo warenda. Huka uminimize. Nawe ngore mobora bari Moroni wandru ngwazunguliyao. Basi hudjuwa emodja be modja kwadjuwa. Ezazo apva karitsu odo hambiya ngasi worenda. Sha pvanu tsiko djandjibwe droit de réponse yaho. Nuhambiyo kasi adabu aho. Na kedjadjisa mwana manda mi ndo hamba zinu. Sha ngiyo wadjibu. Hauka ngoritoreyo. Sino warizaya. Na kedjadja wakati bo Humedi Msaidie. We mbavu mhara. Husa hutimu ngaruwonao heli warongowa leo. Hutimu, ngao pvanu ngodjo amba, eka e Cour suprême nde watowa, wamba karidja hundra, seni mndru ngudjo redjeo hao ngoredjei nda. Kapvatsu djo koredjei pvahanu itso tsi ndo tsoka ngarimfungaoni. Kamtsina malaho. Yele daho le Itsandra mdjini lazala luludje, halundru hindri. Wewe hundru hindri, hata hanyu ntsi piya, ze mali zo piya ngarirapvao. Ya Afrika isa ngedjikombowao, ngedjikombowao. Ebe ngapvo djilinde, tsika udja nuhambe ze ndrongo izo. Nikauhe nirongowe mbapvi mi no wananyasi, rilo harimwa e mbwana. Mwambieni ukana mtafadhwali kwezi madhwamana ikao, ndo mwaka harimwa e mbwana inu, mwaka mwamba kamtsonda harimwa ze hele, mwadja mwatsanganyiha nyi no wananyanyu. Na nanyi pvanyu ikao nganyi harimwa ze hele zinu, mwadja mwashindwa rilo pvanu. Ye mbwana inu pvanu ya waswili, ngamdjoko wanari wanu e mbwana ila, wala tsi madjeshi. No hata e madjeshi, wotso renouveler. Wala wofanya relève. Owalo Moroni rangu pvo tasi pvo Caltex hata midi, wotsodja troupe indrwadjina wala nde wavumwa waredjei, hau wapvehwa harumwa malaho ndrwadjina wareleve. Owana hatru wala ngo pvala ça fait 3 jours. Owendji wala toto hata sport wo kwafanye, katsi ndo tsoka ngoromba mpira. Ngamwonao wana zingwe heli waliyo. Donc c'est normal wake umaîtriser wa haraka. Ngandzo emidji idjuhe bo Wakomori. Nyi madhwamana ikao lo mwenda harumwa ze hele. Mdjuwao ka zi ndrongo mwako zilinda zidje ziwaswili. Ikao mkauzamba, mkauzitoreya ngaridjuwao kapvo kamdjatsuko zamba kijinga. Undo wakati bo Wakomori. Inu tsi siasa tsi nde fanyiwao, wanu wandru warilembeza ze nkomiyo sino wariza. Idja wakati, ye heli rikao fanya she djihadi, ridjuha, ye kese la kanti ngerwao, hata owababa no wadzadze oho pareni wadote shime. Kamdjambwa muheye riwane. Na mtsoheya piya. Eko wandru wandisa rangu Itsandra mdjini, watsodjipvane ze ndrongo zinu, wahaho pareni piya hata raswili hahaya. Amtsamba le bavu lahangu, yapvo mfiyoha, rimi ho pareni ritre magarini, djeshi ngudjodje. Owale Hamahame wafanya pareil, owaliyo Mbadjini wafanya pareil, owaliyo Hambu wafanya pareil, hata he Ngazidja hata Ndzuwani ne Mwali, ngamumnadhiriyo na Azali d'ailleurs katsudjuwa ngudjo kwenda ndapvi, hauka déjà kartsudjuwa nge ndapvi. Pvala yenge hama mgangi ndizo ngudo hano zimiha, sha ngamumnadhiriyo nuka pvo émission djo hisa. Nirongozo wananyasi wahe le bavu la Hambu ukaya inu nkodo yatru sontsi. Karina udjuwa rifanye ndrongo ikao ngedjo dja mteshiye ngoni maudu. Ridona ndru wambo ka ngwandzo walapve. Wo mdji walaye candidat wa Burhani Hamidu bari wasiswa magaya ndziani. No. Izo tsi ndrongo zabidi nezo ngamdjo wandru wazipangawe ho mtsudje. Na pvanu rezamba ngwadi ngwa utsivumbwe piya. No. Juzi Burhani Hamidu, habale cortège yahe, hapviri Mtsudje hapasulwe magari. Yenge ila mdji mradjina, kwadjadjo kubali. Sha si ngani wafanya patience, sha nge ula mdji mradjina wadjo révolter sela uyo uyo, ebe ngapvo nyi mdingo amba ngamdjo kopvirile midji. Kamna ushinda mvirile midji ya Hambu ko djwambe Komori. Riwono entsu Azali, yenda Mbeni, yenda Rweho riho. Wa Mtsudje wadjuha wafanya siasa ukari ngwaparo wa Ngazidja ngona risala. Pvala kwenda wawambiye izo, Mbeni wafanya Azali na wo nge raisi wa daula, hadjidai sha katsi ukaya, wo mwana mtsudje yenda mahala afanya hila, hau yenda mahala atolwa zibwi, ze ndrongoo izo ça suffit. Ngebidi ridone, ngebidi ye midji mdjuhe ne Komori, rinike leçon wandru wanu wadjuwo kano, pvanu eka mndru harende nayi, lazima ngudjo korijewa, ye mabaya midji yadjiro katsudjira ndrongoo zindji tsotsi ndezi, ça suffit, ndjoka wahuha namba, nganyi na dazi pvana ndawa. Yapvo idja wakati Burhani Hamidu utsanganyihe, dja Daudu Kiki, pvwe yazingare Moroni, dja Mwinyi Baraka djana, na leo, pvwe yazingarao Etsandraya, nusu wadjuha, mwana wa te mwana akahulwa ola, ola holwa harumwa Etsandraya, na ola tsi mwana wahe Tsandra, sho ola mwana wahe Hamahame, she mafudjari wadja wadjibanda harumwa Etsandra. Donc, enkodo inono, yapvo ngandzo leo yinu, ze région pia zidjuhe rapvo raona Mbadjini lo wadjuha, mkazi Yusuf Muhadi Bwana, maîtriser le bavu lahe mba, laho wananyu ho mlo harumwa Bambao, razidana mdjuhe. Nimwambiyeni nyi madhwamana ukana mvaye ze jogging zahanyu. Idriss Déby, entsu yakahulwa ya ye kwila afanyiwa, ola ka au front, hakandze nde awane ne materroriste, no ngamwonao henda afanyilwe piège la kahulilwa hula. Haukendi haka au front. Apvo ngandzao nyinyi mtrendo pareni. Mhime, mpare maraiya wahanyu, wasondzi yani wahime. Sineka harumwa emidji yahanyu. Yepvengo wakomori wontsi pia warenge, riwane mbwana, kena ukiri nutsu mbwana abidi fanye 3 jours. Riwono ka Moroni, ngasina mahayo waza kapvadjaka udi hata mzinga. Kapvadjaka utilwa tabwe, mwono ifanya résistance ya 3 jours. Ika ubidi ikaya opvahanu ye mwana hatru wa imuslimu yaliyo, ze ndrongoo raremwa djana, pvala ndo pvanu rangu emasiwa djana kabili ze ndrongoo zinu zinone, wandru wadja za harumwa emidji, ntswelewa pourquoi, riwono wandru wakahenda harumwa kampanyi, harumwa ekomori yontsi pia. Tsizamba pvanu, napvo ndjadja ntsimbuliye, tsamba kamono heli wananyasi wa Ndzuwani wadjuha, sha ntsudjuwa maudu heli zidjokaya. Karidja wasudira dja manda inuka, yenge Ndzuwani djuha pia madjana, raka hono mfumbatru, henu wandru waso midjini, watra magaya, izo ndrabo benge Moroni kahudjandjilwa. Sha Moroni ngedjo déserter, hata wa Moroni wao ngwadjo djelewa. Hauka ntsudjuwa ngwadjo ndole mbe ndunda hupvi, ntsudjuwa ngwadjo pvirila ndapvi, hauka hata ko mndru djo djafanyi hazi. Wandru wafanyo hazi, wao tsi wa Moroni, rangu le bali lalandise ni mndru arepliye ngo mdjini hao, yekao ndo bwa maudu hata ze biro kazina ukana wandru ngamzidjuwao, ye résistance ina itene bon. Kena ukire hali inu. Wa Mitsamihuli kamna udja mndru amba sesha aturu ndwe gouverneur, wangu djoko djakenda. Bo kwadjo djake Ntsudjini. Risa rindja iho rimenye. Ngaridjo rudi rimenye. Ehe, yeye ngudjo ko baki nda ngudjo baki Mitsamihuli. Nono, inu nkodo ya hiyontsa uka Mitsamihuli rilulwa mutwi. Ngasina wana hatru wadhulumiwa harumwa entsi. Kena ukiri mdje mhadalwa ha ndrongoo eka ngamdjo ukaya, ula tsu gouverneur wa kweli. Hauka gouverneur yamba hundru zindjane raisi wa daula, na mdjo kala mascarade yakaufanyiwa. Yapvo Mitsamihuli ze risala rishiya uka ngamzambao. Ukana sheza aturu ndo gouverneur, ngodjo baki Mitsamihuli pvo mveri dju. Sha kono nda mahala. Ye shaka mndro dju shende, huka magari yapvisiwa, huka ambulance ipvisiwa, wandru wake hwadungwa mbiyo. Ibarricade wa henu wakati ngapvapvirwa wandru wadja pvo msiri dju wa djumwa udungwa mbiyo. Na mfanye attention, yinu nkodo yantsi na pvo karitsuwa na nkodo karidjuwe, ngarikombowawo. Epvenge mimi ngamtsaho kwezi. Ngamumtsahoni kwezi wa Komori. Mi ntsina utsahani mndru djwamba bolto ngawe yapvo ngo ntsuta nkodo. Yinu nkodo yantsi rikombowa uka ngarirendwe ndru shitso hindru. Ze ndrongoo mdzadze hatru amba ndaruwe shiya zamba. Harumwa wana wa Komori no warizaya. Yekana moza dja mndru lazwa no waza mndru. Idja wakati ridjuhe, kena ukiri, nyi madhwamana ikao ndo mwenda harumwa zele zinu mwakauona zinu. Na msondzi yani, na mdjuse population yahanyu baba neka nkunche, tsu nume katsi nkunche ye uyiha. O wana wakana résistance leo nutsano wendji warengwa. Ehe, ye pvala ze nkodo za midji ndo wanadje, basi rikawana zidjana. Rikausa magudju Ntsudjini nde rawane. No riwono wandru watrende wa watrandru wabaya hatru ndo watrende usoni. Wafunge miharuma yahawo. Wakahenda he mindru rangu Ntsudjini. Hata wandru waka harumwa mdji Bandamadji na Itsandra wawawono. Rikausa he mindru, wadzadze, wandru pia. Wandru wakahenda wakombowa karikana wana hatru wakomelwa, wakarwa mpira wadjao, waulwani watoto wa magudju, rikahenda raonese Ntsudjini wandru ndindini. Pourquoi leo yinu, nyontsi pia mtsodjo djuha. Kena ukiri. Ye ze ndrongoo zinu nazirenge, Humedi zo yamba leo, maudu yadjibulwa, maudu pvo tasi nadjibulwa, hazitrendwa sha tsi makalima, rimwambiyeni ukaya na mtafadhwali. Docteur Salimu ye message inu ngamungwesheyo. Tafadhwali Docteur Salim, ba ngaridjuwa uka ndrongoo za siasa zinu tsi ndrongoo wakanazo. Wo mndru wenda warengwa pvahanu watolwa cabinet wadjo ambwa nde raisi. Ngapvo ndrongoo zindji ulo mdjeni wahazo. Utsoshindo zirambuwa. Sha Maître Ibrahim Ali Mzimba. Ho utukufu runikao. Tafadhwali utsinyese bato yinu, ba ngarimwambiyao nuka heni mdru djoka complice. Oharumwa sujet yinu, heni mdru djoka complice pvanu. Bahi si nde ridjo trende rimrenge ha mfubato, kabula yotsaho wandru wanu. Kena ukiliza ndrongoo razono usiku wa djana. Msubuti mripve harumwa dialogue ya Union Africaine, wende warambiye, Union Africaine ngwarambiyao, na wandru wandru warenda ze ndrongoo zinu. E pvanu ngamlindo, pvanu ngamlindo malaba. Pvanu apvo mliyo apvo ndapvo randzo ridje. Pvanu yapvo mliyo ndapvo randzo ridje. Kena ukiri bo Docteur Salimu, ufanya ndrongoo hama nda zila rono wananyu hatowe noti, wambe ngwa contrôle zo wafanya, apvo mtsanga mwandzo mdjidiviza mwandzo mrifanye. Non, narambilane ze kweli. Na mtsanganyihe, ha haraka, ha urgence, ze ndrongoo wazifanya zila. Redjei dingoni, kutsina droit nda harumwa discussion, hauka karitsi harumwa discussion pvanu rilo pvanu. Ngasi wenda en avant, upvahanu Muslimu yaliyo, yake harumwa rehma, yadjipvwe roho yahe, yadjuwe uka karidjaka humrumia, hauka djarumilwa na Komori, hauka djadjitola ha wandru ikao kwatsudjo shiwandzao. Ula mwana hatru, ngasina mdzima yasa, yakoza omhono, msalimani, nerewa. Wana watsanu, walo ho urgence ho, ngapvo walo hata réanimation. Na mwana mshe hatru tso yakahamiliya lo pvondze. Ngamfikiri wandru wao ndopvi wala wakwenda wawane, utsoko wana otshe. Eke Komori longi yo ndro djoko kandrondo. Kapvatsi ndrongoo za recours, ritsiparo mwishiyani, razida tafadhwali, ndrongoo za conférence zisa. We mwana mwe Rungudjani, Rungudjani omengoni mwe mira watwani ya Moroni. Bo razi, undo wakati wonesa. Wonesa ze mbwana zahaho, ba undo wakati wo ve survêtement haho. Karitsuandza rihone na shati la mashinongu tsena. Ve survêtement, djapvo eva djuzwa kondjani mwa ze biro. Ubaliye groupe haho Rungudjani, usedekiki. Mwonese uka kweli ngam maîtriser Moroni. Ze mbwana zinu zitsife. Mwinyi Baraka urohe utowa wandru waho dja wasa waroha lo mondziani. Walo ha Ntsambu wawanao, no walo hula wawanao, no walo Ledju wawanao, mtsanganye mabavu. Piya msepvo hari. Ye Mbude. Ye Mbude ngaridjuwao, kaka mna udjuwa nyi ndo wandru wa handani mwaka ufanya mabundjilo pvanu mwero ne sokaya, ye Mbude ndo Azwani Humedi Msaidiye. Karitsi ndrongoo za mwana ukawa hatru na utsi wa hatru leo. Heni djofanya erreur nge bidi akoridjewa. Karina udjuwa ribaki halinu. Ze kapitali za hatru, nazifanye hazi. Ze kapitali, nazifanye hazi. Yeka nyi kapitali, kamtsushinda. Mwaka wanyi she, ba hapvo emidji lo pvo dju ngedjo usiha. Tsaweni, ndo mwa wadju ngwadjo hudja. Ndo mwa Mbwani ngwadjo hudja. Walo Ledju la ngwadjo hudja. Walo Mitsamihuli walo hula nasihe. Walio, pvanu ngasina nyanyasi wafungwa. Archimède hafungwa. Wela Mitsamihuli nadjuhe. Rangu, Mkazi namdjuhe. Daudu Halifa ula mwana mu Mkazi. Hata ho wandru piya. Mvuni, Shaihani kuno djuwa. Hutolwa harumwa ezi kimadharau. Wimiliyelwa. Karitsudjuwa hata ngawenda hupvi. Wandru wakaura voti, hurongowa kalo mbili, honeseza uhundra, hundja ndani ulala. Ngola dodje, kena ukiri. Pvanu ngarimwambiyao nukaya, wo ngwambwe masiwa kwadjadjuha, c'est pas grave. Apva benge na Ngazidja natsodjuha. Hauka Azali eka kadjaroha Ngazidja, waroha kadjandjiya, wo c'est fini. Ze ndrongoo piya ngizo Ngazidja. Nariwane, e masiwa lazima ngwadjo udunga. Lazima rihabilisha, lazima riwane, kena ukiri, nariwaniye haki yahatru ritsende, enamna irufu, rifu, puhu comme ça sino wariza. Renge kwezi, wananyasi wa Komori, kamisho, haukaya c'est normal ni kesho, hakefo ripare, haina bavu lidjwandza lirite harumwa indini pvanu nge bidi rikauhe. Mimi ngamsisindo harumwa le bavu la Hambu, ze risala zahanyu, kazitsu ribela mbapvi hanu. Nge bidiyo, mdjuwe kaya, ze ndrongoo zafanyiwe kaka mtsina zo ndrongoo za Asumani, mtsi exciter wandru. Parce que reka mwandza reka kamdjandzo wadjo corriger tsi nde Ngazidja ndo wa Hambu wao hama ndanyi. Mtsudje kamtsina droit ya ufaume, kamtsina ufaume mbapvi hanu hata, nanyi ngamdjidjuwao kaya, eka Salimani watsondo djayo. Hawo wananyasi, ramba twiramu, wasihi. Yapvo ngamdjo uka, yo kamdjadjo shinda mrésister 2 minutes, bahi mdru amba, o Wangazidja ngaripvirilo Hambu. Hayi, pvanu ngamdjiwono wandru indri. Yo kena ukiri hali yo. Pvanu wandru piya wakomelwa hunu. Sontsi piya zezi zo ziko midjini no sidera handani rako corriger midji yahatru no wandru wakaya pvo. Yapvo ngandzao wandru waelewe uka kena ukiri ribaki harimwa e position yinu. Ngaritsahao mkeradhi nyi makandida matsanu. Ritsishe discours tsena ya hwenda harumwa recours na udolinda Cour suprême. Ngamdjuwao uka Sheikh Salimu ngudjo mnika. Karitsulindiya zitolwa ridje ridere nda harumwa hazi zasa. Hauka karina urudi redjeya ma 2019, rido hapva ndraba zindrwadjina. Yeka mrilatsize dira, hawo Wakomori wanyi kamdjadjuha radjikombowa. Ngarimwambiyao nukaya, ze dégâts ikao ndo rasa randja ndziyani nizo sontsi piya, yapvo ze pokase ngaridjo uramase, na zina nde ze mali zahatru, sha ngaridjo kaushiwa. Epvenge pvanu kapvatsi droit à l'erreur, pvanu ngasi hama militaire ya salo au front, Nge bidiyo, ufene bunduki we fuba dju, keno kire haurivu keniyo, sho pvanda wasuli pvanu ne humiliation. Humedi Msaidié haramba yo leo, ça suffit, na pvo rimwono kabala halemewa, sha ngwandzo adjite maswa, epvenge naruwatimizi. Naruwatimizi, wanajeshi ngwadjo helewa, hau watseleo wariuwe, sha pvo rangu ndapvaha, nge bidiyo pvatsu ridodipva, beka mwanajeshi hariuwe sho ke mdru mshe hahe pvaharengwa otage, ngudjolewa wakekelewa, sha eka ngwandzo rasuli yapvo, apvo haya bismillah, epvenge kwezi wa Komori. Ngamtsaho swamaha eka tsoka tsi eza ledji, sha ika wadjibu wa uka ze ndrongoo zinu kazina udjwa hende hali inu, ze ndrongoo ridjo ke connexion coupewa, karitsina besoin ridona ndrongoo hunu, c'est pas grave, eka zilo masiwani ngazendao ndo ngazendao, ngarihabilwa ha haraka, hena mbwana itsona mndru ya itrende ya usina, ya onese apvandru kwaswili. E makandida nganyina ze ndrongoo mwafikiri. Leo djumwa mkamtowa alerte ya ndrongoo, nge bidiyo ze ndrongoo zinu zisuive, na mtowe wandru wahanyu, ba nyi nde mlo na wandru mwawavoti. Eka Docteur Salimu hamba hudja wa handani, yapvo se kapvo Ngazidja ne Komori yo masiwa mararu, ngawe nawe ngwaonda. Parce que eka kudja zifanya pvanu, apvo izo ndrabo ambe se kudja hundra. Eka Mwinyi Baraka na Buruhani mwamba mdja wa pvili, karitsono wandru wahanyu. Yapvo ngaridjo amba muhundru dje, nge bidiyo wandru warohe. Nge bidiyo wandru wawo warohe, na mlanse alerte wandru wahanyu warohe, Mohamed Daoud hamba hudja wa pvili, nyontsi piya ni mndru ngwamba hundru, ehe, ngu wanadamu wangonda hu. Bo wanadamu wenge pvanu wakadjo ze mturu wadjoroha. Na mwatowe, wa Komori na warambuo ka inu nkodo ya ntsi. Pvanu apvatse siasa mnyambo sha inu nkodo ya ntsi, ni mndru nadjidjuo pvanu Azali ya raswilisha. Haumwa beka mwandzo ribaki rengwa otage, si ngasi hunu. Ah, si ngasi hunu. Ndrungu djodjo fanya benge maha 20 sha ngarihozwao ninyi, ribwaka nyontsi pvanu, ngamdjoka huyonesa yapvo, mi ne mwana Mabarufu, ne mwana ma mdobi. Fundi Fardini, izo piya hotsotsa hari haraka haraka. Riwone za Arafat, wandru wanu piya ngasi pvanu djumo twaliliya owananyasi wanu. Eheli waremwa ne walo iho watabi hao ne djao. No ili risaidilane. Na pvo si mara iya karidja fanya ndrongoo za ujeshi karidja fanya ndrongoo. Na mbo wananyasi wafanya attention, parce que kwatsu wana wona masivili, sha ngwawanona wandru walona bunduki, karidjamba uka wandru wake kwasondzia ne mara iya na msondzia ni nyontsi piya. Pvanu eshi djo couvre ze ndrongoo zinu, de kanyi mara iya nganyondziani, na msondziani, pvanu nga, heni mndru natsosondzia no mdjini hahe, na mtsosondzia ni mimera nguwo masihu, wala wado relevé, wala wedja pvo djona lapvo dja ata, iho ndo mdjini, sheho tsimala uka mwende Moroni, tsi mpaka mtsosa Moroni, na mtsoroha piya, walo Mvuni, walo Vuvuni, walo Mde, Mkazi, humala piya ndrwarohe Ikoni, walo ndasi wakubaliyo, na warohe, wahime mo ndziani, waonese taabu yahao, rimanifeste, rionese harimwa emasiwa mararu, Ndzuwani na Mwali, mrudi mlamuhe, itsike pvala zila ndrongoo mwatsoka ufanya usiku udzima, parce que inu ndrongoo yadjoka 3 jours, amumlapviyo na Azali wasale mbeleya. Le jeshi ngalelewao ka ngaliwaswilo harimwa daraja ikao, ngapvo wandru walo moni kao wasa waivu, watsobakisha nono kaya, djana zidjiri halila. Sha ngamumnadhiri wenu kapvo ndo djiri ndrongoo mbili pvanu halila. Eshe le jeshi lo mtsodjo djo djiri. Donc, ritsilatsize e bahati yoka renge ntsi yahatru. Epvenge kwezi wanama, ngamziyo pvanu, nombe Mnyezi Mngu ke risala inu yaswili wanu wendao wa madhwamana, mdjoka bo Yusufu Mwadi bwana, wena mze wangu Baruwani, no wandru ikao mwamba kamtswenda harimwa ze ndrongoo zinu, msamdjia, hauka msamkubali uka ngamko pvwadzima, yapvo apvaha mlo pvwadzima na monese solidarité yahanyu, si ngaso dingoni mwanyu, nyi wandru ikao ndo mwatrenda ze ndrongoo zinu, owakomori ngwawo dingoni riwane mbwana yinu. Mwananyasi, Maître Ibrahim Ali Mzimba, tafadhwali uredjei dingoni harimwa efikira ulo nayo. Mtsiripvehe mahala hwa négociation ba pvanu ematso yatru ngaonao, hata le dingo ngalishiyao izo mrendao. Mdru atsiripvehe harimwa ndrongoo za mdjeni tsena. Ye Komori ngandzo ikombolwa no Wakomori. Mtsiripvehe harimwa négociation mrifanyisa dje CNT. Radja ratrilwa harimwa eziraru zila. Renda rarengwa ye mwananyasi Koloneli Kampanyari yenda atrilwa harimwa e piège ila, radja randja harimwa mfuko wa tamwa tsambaliana mwenda zanyu. Karitsuandza rone izo mtsiridhulumu, na mtafadhwali mtsiridhulumu ba wapvaha si ngaridjo mkaushiani. Karitsuandza rone mdru pvanu tsena, yende harimwa négociation ya Union Africaine na communauté internationale. Déjà karitsuwa hutodja pvo ntsi dju. Walio na rohe, kodjwamba hata sisi rishawiriane, rikubaliane, rike na ntsi, ngeri do tsaho wandru waridje warisaidie. Sha pvaha, ze ndrongoo razona djana, namziye. Namziye mredjei dingoni mnale shetwani nyi mwasa mwahenda, mtsiripveshe compte rendu tsena. Nane ni journaliste udjo parwa tsende. Neni djo henda hesha ndrongoo djizo, na subuti ya pvira endza. Karitsiwa négociation, karitsuandza conférence, na mtafadhwali bo Razida mtsiredjeze dingoni tsena. Hata hanyu ntsi pia. Karitsiwa ma conférence zihisa. Namrirentsi sisi ridjo djuzo wandru ezidjiriyo, mwerambia hunu ngaridjo hamba, ngwadjala kamtsina connexion, mwerera ze video ngaridjo partager, mweramba ezo mwandzo mwambe iho ngaridjo hamba, ngasi pvanu ndo wakalimani wahanyu harumwa ebwana yinu. Ngasi radhi ritowa ze roho zatru fidiya. Riwoneni mbe ndru ridjo shinda rimsaidieni, no mvuke, sha mtsiparo rifanya conférence Komori. Karitsuandza rone mndru wa siasa conférence. Namdjo midjini, namfanye ze conférence zanyu za kimoni iho, mwone heli mdjo mobiliser wanadamu. Sha mtsirifanye conférence, odo rifanya compte rendu. Karitsutsaha compte rendu, ngarandzo mdjo djibu Humeda zitrendwa ene mabani, haina belu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.